Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫурхи ӗҫҫине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем, вӑрлӑх туянаҫҫӗ. Республика ертӳҫисем кун пек тапхӑрта топливо хакне пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе хаксене тишкерсех тӑраҫҫӗ. Мониторинг кӑтартӑвӗсем тӑрӑх вак сутакан нефть продукчӗсен хакӗсем ытлашши улшӑнман теме юрать. Тӗслӗхрен, 80-мӗш бензин хакӗ малтанхи пекех. Ҫапах та ытти бензин маркисен хакӗсем кӑштах хӑпарнӑ. 92-мӗш бензин, дизельлӗ топливо республикӑри 10 заправкӑра ӳснӗ. Шупашкарти пӗр станцинче 92-мӗш бензин 43 тенкӗ те 41 пуспа танлашать. Ку Чӑваш Ен тӗп хулинчи чи пысӑк хак. 95-мӗш бензин пӗр литрӗ республикӑра 46 тенкӗ 74 пус тӑрать. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак бензиншӑнах тимӗр утпа ҫӳрекенсем 43 тенкӗ те 87 пус тӳлеҫҫӗ. Дизельлӗ топливӑн хакӗ чи нумаййи 52 пус ӳснӗ.